來看法國的古堡，最近哦嘛，因為極端氣候，乾旱落大雨，地基變甲誠鬆軟，排水系統嘛受到損害，古堡花園仔生態哦嘛受到威脅。全球暖化是愈來愈嚴重。佇法國今年的六月佮七月，雖然降雨量佮應過差不多，毋過燒熱的天氣致使羅阿尼河的水位下降，若歷史久長的羅阿尼河古城堡群也當面對氣候變遷的威脅。當地醫護人員也發現，因為乾旱和落雨的極端變化，致使土壩無穩定，影響城堡的地基。 Si ces pieux viennent à être tantôt à l'air, tantôt dans l'eau, la pourriture naturelle qui s'y installe est accélérée. Il faut que nous les maintenions dans l'eau autant que possible. 另外，城堡的外表也受到影響，因為乾閣濕的環境會生果閣生海草，造成石材𠢕逼去漚去，加速損斷這寡古蹟的結構。 Les murs que l'on nomme ici localement des perrets, où nous sommes, qui sont fragiles par nature parce qu'ils sont lessivés par les eaux du Cher et des fossés, qui maintiennent des remblais qui sont très sensibles aux variations hygrométriques. 城堡維護管理者表示，除了修復受損嚴重的城堡結構，親像改善排水系統，來維護城堡四周圍的花園，予伊保持多樣性之外，也使用儀器全面監測，發現暗中的問題，也針對無仝類型的城堡，制定適合氣候的策略，來降低因為極端氣候所帶來的影響。公視新聞新羅貝編譯。